Capitulum quartum decimum. Nous dies. Nox est. Familia dormit. Villa Iuli obscure et quieta est. Marcus quietus in lecto suo cubat. Is bene dormit. Quintus dormire non potest. Quod et caput et pes ei dolet. Bracium coque dolet quinto, it quis non dormit, sed vigilat. Cubiculin quo quintus cubat non magnus, nec magnus cubiculum marci, utrumque cubiculum parmus, ut erque puer cubat in cubiculo parvo, neut er in cubiculo magno, neut runque cubiculum magnus, uterque puer quietus est. Neuter puer se moet. Alter puer dormit. Alter vigilat. Altere duobus pueris valet. Alterae grotat. Uter puerae grotat. Marcus nan quintus. Quintus ae grotat. Marcus valit aer frigidus cubiculum mar cintrat. Fenestre ni aperta est. Marcus fenestra aperta dormit. Fenestra quinti aperta non est. Altre duabus fenestris est aperta. Altera clausa. Utra fenestra clausast. Fenestra quinti is fenestra clausa dormit qui aigrest ecce gallus canit cucurru cucurru gallus canes non tien salutat marcus oculos non aperit neque se moet quintus quoculi sapertis iacit super lectum se vertit. Puer dormiens gallum canente non audit, puer vigilans gallu audit, et davum mocat. Davus cubiculo in trans interrogat, quo modo se abet pes tus odie? Quintus respondit, pes male se abet, nec peis tantum sed etiam caput et brachium dolit. Oh, quam longa nox est! Sed iam man est, nan gallus canit. Da mich aquam dave, da us quinta quint poculo dat. Puer aquam bibit, servus puerum bibente aspicit. Da us quintu in lec puto iacenten relinquidet cubiculum marci intrat. Marcus ad uc dormit. Davus ad puerum dormient adit, eum quexcitat. Quo modo servus pur excitat? In aurem puri dormientis magna voce clamat. Marce, man est! Eo modex citatur Marcus, et oculos aperiens serva put lectum stantem videt, iam neutere duobus pueris dormit. Hora prima est, inquit Davus. Surge lecto! Marcus e lecto surgit, iam non cubat in lecto, Sed ante lectum stat, Marcus dau aqua ferre iubet, afer mihacad manus, servus marco aqua fert, et ecaqua inquit, lava faciet manus, manus tuae sordidae sunt. Marcus primum manus lavat, deinde facieng, Davus. Aores quoque lava. Sed aores, inquit Marcus, in facie non sunt. Davus. Tace, puer. Non modo facien, sed totum caput lava. Merge caput in aquam. Marcus caput totum in aquam, mercitatque atia aores, et capillum lavat. Iam totum caput et uspurust Aqua non est pura sed sordida Aqua qua Marcus lavatur frigida est Itaque puer manus et caput solum lavat non totum corpus Manne Romani faciet manus aqua frigida lavant Post meridiem totum corpus lavant aqua calida. Marcus, caput et manus tergens, dau interrogat. Cur frater meus tan est? Tavus respondit. Quintus aduc in lecto est. Marcus, in lecto? Quintus, cui ante me surgere solet, aduc dormit? ex citeum non dormit inquit quittavus frater tuus vigilat nec surgere potest quod peis et dolet. caput ei tolet marcus mihi quoque caput tolet davus tibi nec caput nec peis tolet caput valens non dolet nec membra valentia. Per fenestra pertint rat aier frigidus. Marcus frigit, quod corpus eius nudust, id est sine vestimentis. Itaque Marcus vestimenta sua servo poscit. Tam mihi hitunicet togam, vestime! Davus puero frigenti tunicet togandat, neque un vestit, nec est puer ipsum se vestire. Marcus primum tunica induit, tende togan, puer ian nudus non est. Toga est vesti mentu album, quod et pueri romani gerunt, caraicet barbari togan non gerunt multis barbaris magna corporis pars nuda est. Viro togato nulla pars corporis est nuda praeter bracchio alterum. Utrum bracchium viro togato nudumst, dextrumne an sinistrum. Bracchium dextro est nudum, bracchium sinistrum toga peritur milites toga non gerunt. Nem ven in togatus gladiu et scuto pugnare potest. Utra manu miles gladium gerit. Manu dextra gladium gerit. Scutum gerit manu sinistra. Marcus, qui pedibus nudis ante lectum stat, calceos poscit. Da mihi calceos, pedes frigent mihi. Da vus ei calceos tat, et eum secum venire iubet. Veni mecum, dominus et domina expectant. Marcus cum servo atro intrat, ubi parentes sedent liberos expectantes anteus in parva mensa panis et mala sunt. Parentes a filu intrante salutantur. Saluete pater et mater, et ipsi filu intranten salutant. Salve, Marce! Salve, Marce! Mater altrum filium non videns, dau interrogat. Quintus quomodo se abet odie? octavus. Quintus dicit non modo sed sed iam caput dolere. Ai milia surgit et ad filia aegro tant avit, ma ter filio su aegro tanti panet malum dat, sed ille, qui multo esse solet, hodie nec panem, nec malum est puerae grotans nihile se potest. Marcus autem magnum malo apat reposcit. Dam mihi lud malum pater, winter vacus est mihi. Julius Marco panem dans, primu es pan inquit, dende malum. Marcus panem sum est deinde patere in utranque manum malum dat. Et altrum malum nunc es, inquit, altrum tecum fer. Davus Marco Libret et tablet stinuet regula fert. Julius, ecce Davus tibi Libret et ceteras restuas afert. Sume restuas, at quabi? sed cur non venit medus inquit marcus qui medo ad uc in familia esse putat i servus cum pueris ire solet omnes res eorum portans marcus ipse nulla reimportare solet praeter malum JULIUS, medus te quire non potest hodie in ques est sol ambulare marcus atque mi somnes res meas portare, curi le servus me cum venire non potest ut solet et iam ne me do caput dolet iulius immo bene valet me edus sed odi alias res agit marcus Quae sunt illae res? Iulius, nihil ad hoc, respondet et, in quid tempos est discedere, Marce? Marcus malum, librum, tabulam, stilum, regolamque se cum ferens, evi labit. Filius a patre discedens, Vale, pater, inquit. Vale, Marce! respondet pater Bene ambula Quoit Marcus cum rebus suis vide capitulum quintum decimum